posachedwa apa tikuonesani zimene wayankhula Norman Chisale lero lino mu mzinda wa Nsanje. Iwowa kumeneko adali ndi msonkhano ndipo Norman Chisale wayankhulapo zakuopsezedwa kwa Tamia Ja. Takhani pompo mumvesere kuti kodi Norman Chisale wayankhula zotani zakuopsezedwa kwa Tamia Ja lero lino pa 22 February 2025. maona luso losiyana limene lili ku DPP chala mwamba wina aliyese nthawi ino bwana chifukwa cha nthawi tinati tivineko pang'ono tiduliza pang'ono kuvina ndi apepe tsopano olemekezeka Bambo Chisale kuti abwere bwana kuyankhuleni komanso awalandira anthu osewa ndi kuwauza zochita pa 16 September chala mwamba DPP woye! Ebani ndikuti mafumu simukweza chala mwamba ndi mafumu khanga diso mimba mulibe kanthu tikudziwa ndithu sikuti sili kudziwa. DPP woye! Ulemu wanu bwana Alaji komanso Legion yonse libereke ulemu kwa bwana Pepo, bwana Ben Piri, bwana Ben Chitenje ndi akuluakulu wonse ma MP wonse bwana Bagazi Maikanda onse uma ulemu wanu mashado wonse mashado agali apa wando wina kale ulendo uno koswese imodzi zipezeka ma MP 4 onse ndingwatenga biro parliament nangati pangabwanji tifanisa kuwota tipanja DPP ndili pano ine kufuna kulankhula mbali yako anyamata kuti kodi APM akalowa boma tikafika pa 16 pano apanga chani kwa anyamata? Kodi anyamata mukhalabe mene mulilimo kapena moyo wanu usintha? Ineyo ndabwera pano kudzakulonjezani kuti APM akangolowa mboma mapulogalamu wonse achinyamata amene anali nawo nthawi imene timachoka mboma ndipo apitirizanso, ndipo ineyo ndiye opita kukakumbutsa inu. Mundiuze ine ndi mnyamata wanu, inu mwango ndituma kuti ndikamuuze APM kuti ku Nsanje anyamata kungokhala sakugwira ntchito ndikabhaza yemwe alibe. Ndiyeno nthawi imeneyo tiyenera kudzaona okay akabhaza njinga zawo zatha tipanga bwanji. Ndiye kuti ife tikuyenera kubwera kuno khala pasi ndi inu ndikukuthandizirani kakabhaza kenanso kanyuwani kuti muthe kumapezabe kaumoyo wanu wa tsiku ndi tsiku. Matechnical college amene ankapangidwa panopa anayima chifukwa cha anzathu amene kabali pano akulamula. Ndikukutsimikizirani ntchito zonse zimene zinayima kukudzana ndi anyamata ndipo zimenezo zipitirira kuchokera pa 16 mudzaonanso nokha kuti moyo wayamba kusintha. Ndipo dogo limanenedwa lija dogo limene lijalo ifeyo achinyamata ndamene tikagwadenso kwa APM kuti iyayi APM chonde tithandizeni dogoli litsegulidwe. Likatsegulidwa kuti inu achinyamata mudzathenso kupeza ntchito pamene ndikudziwa achinyamata panopa mwabwera ndi njala, muli ndi njala, mafumuso ali ndi njala, koma APM wakukonzerani mapulogalamu abwino kwambiri kuyambira pa 16 kuti inuyo zanu zizayende ndipo mudzamve kukoma osati deire kukalowa mu nyanja kukatenga nyika ng'onanso kukatigwiranso komweko.
naona kuja mafumu amadandaula kuti ife njala ndizoonadi tonsefe tiruku tikudziwa kuti mafumu muli ndi njala. Akabwera anzathu aja amene amakuopsezani aja musadandaule nawe. Akamakuopsezani kuti munakatani ku msonkhano wa DPP muzingomuwuza kuti mwana wa mphenembe wepita uko shubit. Inuyo kumene mulipo sino anthu opsezedwa ayi. Inuyo mumangokhala ngati mmene amakhalira mzimayi woti ali ndi ana amapasa, kuti mzimayi wagona akuyamwa uku wina akuyamwa uku. Inu simmakhala mbali yayi, mumadziwa chimene mukuchita. Koma kuli anthu ena amene akumakuopsezani, moti ena mafumu ena akanika kubwera chifukwa choti aopsezedwa. Musadandaule, nthawi ikubwera mtendere mupeza ndipo mumva kukoma. Ndipezerepo somwayi ine pamene ndili director wa youth wa Anyamata Malawi monse, sikuti ndikuyang'anira Anyamata okha DPP ayi, kuliponso Anyamata ena amene sapanga ndale iwowo koma ndi Anyamata iwonso ine ndene kwayang'anira kwateteza. Ndichenjeze amene ali bize kusakasaka Tamia ja ameneyo asamale. Tikubwera kuchokera ku Blantyre ndalandira phone kuchokera kwa Tamia akuti mundithandizeko nkhani ya chitetezo, ndikufuna kuphedwa. Ndamufunsa kuti ufuna kuphedwa ndi ndani, akuti ndikulandira mafoni oopsezedwa kuti ndiphedwa chifukwa chokuti ndikudzudzula zinthu zimene zizolakwika. Ndichenjeze endi ndamuwuza kuti ndikukutumizira Anyamata 100 kapali pano ndipo azigona ku nyumba kwako daily ndipo ndizaidia ineyo. Ndamuwuza ndipo pena pali pose pamene akuyenda Tamia kukhala Anyamata ena otiso simwadziwa kuti Anyamata akukadira Tamiayi. Ungozindikira fight ili mutu ngati ukufuna kumpangaza Tamia. Ntchito yanga ndiyoteteza Anyamata onse mdziko muno. Zandewu ayi, ngati wina walakwa mutengeni akaweruzidwe chikaoneke chimene walakwa. Ndamva chisoni kuti tikulimbana ndi mudalitu mumuone Tamiayo ndi mwana wang'ono kwambiri okuti kumandina kuti akulimbana ndi anthu mpaka na pano mwamusakasaka kuti amenye zochititsa manyazi. Ndamva chisoni. Ndichenjezenso kachiwiri wina asatenge tsoka chifukwa cha Tamia, ndipo inenso sindilolera. Anyamata ndatumiza kale kukamugadira usana ndi usiku nthawi yonseyi. Tamia siwachipani yayi ayi, sapanga za DPP, sapanga za MCP, sapanga za UTM. ndi munthu wamba. Ndiye chifukwa ndi munthu wamba ifeso achipani tisamutole mwanayo ayi. Amene wamulakwira akamutenge Tamia apite naye ku court, noti kuti titengere malamulo m'manja mwathu. Ndichenjeze pamenepo please. Wamva kasunamve bola wamva. Achinyamata lero kulibe zimene mmaganiza zija yayi. Lero zoti inu ndife tingokambirana chitukuko. Kodi chitukuko chimene chife tipange bwanji achinyamata? Tiyenda bwanji? Msonkhano usiwanga ndibwera ineyo ndipempha koyenerera kuti ndibwere pa nthawi yanga. Ndikabwera ndikugaireni ma t-shirt choyambirira ku chipani kumeneko, ma t-shirt achipani, ma t-shirt nsalu za chipani. Aliyense avale Nyamata adzioneka kuti uyuyu ndi wachani, ndi wa DPP, ndi mwana wa APM. Ndikukupatsani uthenga uwu. APM amene anthu amanena kuti akuti wakula akunama. Dzulo tinali ndi function ku Mangochi, tikuyenda kuchokera pa function bwana aja anatithawa ndawala. Iwo patsogolo ife kumbuyo. Ndikunena mopa Mulungu ngati ndikunama Mulungu andilange. Ndinalankhula mawu bwana mukutithawa anala kupita kutsogolo. Ineyo ndikuoneka ngati Nyamatane, ndikumuoneka kuti ndikufoka. Bwana akuyenda aliye sasa kuna mizeni. Ndipo ndikupangani promise APM yomumuona nokha ndi maso anu nonse achinyamata. Ndipo ndibwera naye kunoko mudzamuone, ndipo mudzamuone kuti eyadi ndizoona APM nduyu akuyenda pansiyo. Kodi chodabwitsa nchonena kuti amene amanena kuti APM wakalamba naye musipi itu, naye musipi basi.
ainu wakefe ayi kodi iwo angathe kumuona munthu amene sakhala naye pamene munthu amakhala ndi ife. Ambuye awakhululukire pikamba zambiri kutsogolo kuno tizabweranso. Ambuye akudalitseni nonse zikomo kwambiri. Nasatenge tsoka chifukwa cha Tamiya ndipo inenso sindilolera. Anyamata ndatumiza kale kukamugadira usana ndi usiku nthawi yonseyi. Tamiya siwachipani yayi isapanga za DBB, sapanga za MCP, sapanga za UTM. Ndi munthu wamba ndechifoti ndi munthu wamba. Ifeso achipani tisamutole mwanayo wayi amene wamulakwira akamutenge Tamiya apite naye ku court, noti kuti titengere malamulo m'manja mwathu. Ndichenjeze pamenepo please. Wamva kasunamve bola wamva.